بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا إلى دين الإسلام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап биз Аллагьу Таалагъа макътав этмеге тарыкъбыз. Гьар заманда да Аллагьу Таала бизге оьзюню кёмегин этип турагъан саялы гьар заман. Аллагьу Таала оьзю кёмек этмесе, оьзю ихтияр бермесе, гьеч бир адам бир ишни де этип болмайдыр. Гьатта терекден тюшеген япракъ да Аллагьдан изну алмай туруп тюшмейдир. Ондан сонг Аллагьу Таалагъа биз шулай мажлислени гьар заман арагъа салып тилейбиз. Аллагьу Таала Палестинада болуп, башгъа ерде болуп, бусурман дин къардашларыбызгъа тынчлыкъ берсин деп айтып, уьстюнлюк берсин деп айтып, гавурланы байрагъы бусурманланы байрагъындан оьр болмасын деп айтып тилейбиз гьар заманда да. Ондан сонг биз имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи язгъан Риядус Салигьин китапны охуп етишгенбиз 204-нчю гьадисге. Биз охуп турабыз аманатны гьакъындан. Аманат деп айтагъан зат — сагъа инанылгъан затны, сен шо сагъа инанып бирев бир затны бере, бирев бир затны айта, бирев бир затны сени намусунга сала, шо сагъа инанып салынгъан затны сен сагъа инангъан кюйде шону юрютмексен ахырына ерли. Хыянат этмей къоймакъсан. Шу дарсны башлагъанча алда гетген дарсда охулунгъан гьадисни бир гиччи гесегин эсгерме сюе эдим. Шонда айтады: къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда аманат таяжакъны гьакъындан айтады. Адам юхлагъан заманда адамны юрегинден аманат алып ёлакъ къалажакъ дейди. Сонг бир гиччи гесек йимик бир зат къалажакъ. Гьасили, шо таяжакъ дейди. Ва бу Риядус Салигьинге шаргь этген Ибн Аллан айтады, шо гюнагьланы себебинден болады. Гертиден де, гюнагьланы себебинден адам эртен намазгъа туруп да болмай. Адам гюнагьланы себебинден ораза тутуп да болмай. Адам гюнагьланы себебинден кёп-кёп яхшы амаллардан магьрюм къаладыр. Гюнагьлардыр бизин янгыз токътатагъан суннат ишлени этмекден. Гюнагьлардыр бизин токътатагъан, аралыгъыбызда бирлик болмагъа къоймайгъан. О саялы биз англамагъа тарыкъбыз. Гюнагь деп айтагъан зат бизин юрегибиздеги бир, юрекден бир ер алгъан бир зат болуп токътай. Бир хасият. Бары адамны ишлери юрекден чыгъа. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтагъаны йимик, адамны къаркъарасында бир гесек эт бар дей. Шо сав-саламат болса, адамны бары ишлери де, сёзлери де сав-саламат бола дей, шо да юрек деп айтгъан. Бизин арабызда кёп адам бар. Насигьатлар айта, тилинден чыгъып къала, къоюп болмай. Сигарет тарта, къоюп болмай. Музыка тынглай, къоюп болмай. Башгъа тюрлю бир гюнагь ишлер эте, къоюп болмай. Шо ишлени къоймагъа не зат кёмек эте адамгъа? Сагъа лап да ювукъ, сагъа лап да тынч болгъан яхшы амал къайсыдыр? Шону этип башла. Шону этип башлагъан заманда сен, шо сени юрегингде шо гюнагьны бир яманлыгъы, къаралыгъы деп айтып къояйыкъ. Шо гюнагьны къаралыгъы сени юрегингде ер алгъан. Шону къаралыгъын тайдыртып бола янгыз сен этеген яхшы амаллар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта чы, сен бир гюнагь иш этип къойгъан заманда арты булан яхшы иш эт дей. Шо гюнагь ишни асарын тайдыртагъан кюйде. О саялы биз оьзюбюзде аманатлыкъны, оьзюбюзде динге сюювню сакъламагъа сюе бусакъ, шо бизин юреклерде оьсгенни сюе бусакъ, бизге кёп яхшы амаллар этмеге тарыкъ. Кёп Къуран охумагъа тарыкъ, кёп зикру этмеге тарыкъ. Адамлар Аллагьу Таалагъа гюнагь этеген заманда биз Аллагьгъа бакъмагъа тарыкъбыз. Ондан сонг гьали башлайбыз гьадисни охумагъа. عن أبي خبيب بضم الخاء المعجمة. Хубайбны атасындан айтылып геле, оьзю болгъан Абдуллагь ибн Зубайр радияллагьу ангьума, Зубайрны уланы Абдуллагь. Бир аз шо Абдуллагьны гьакъындан айтмагъа сюемен. Абдуллагь болгъан оьзю Абубакар асгьабаны радияллагьу ангьу къызыны яшы болгъан, Асмаъны уланы болгъан Абдуллагь. Ва бу Абдуллагьны атасы Зубайр ибн Аввам, оьзюне Аллагьу Таала сав заманы женнетмен сююнч берген. Анасы Абубакр асгьабаны къызы, атасы буса Зубайр ибн Аввама, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, ибн Аввам, оьзюне Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сав заманы женнетмен сююнч берген. Сонг муну бабушкасы болуп токътай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ата янын тётясы. Сонг бу Абдуллагьны атасыны янын тётясы болуп токътай, атасыны тётясы Хадижа бинт Хувайлид, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам биринчи къатыны. Оьзю Абдуллагьны анасыны янын тётясы болуп токътай Аиша радияллагьу ангьа. Ай, не учун эсгериле бу? Абдуллагь бары да янындан къуршалгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа ювукъ адамлар булан. Ва бу Абдуллагьны айрыча бир эсгереген бир заты бар. Бусурманлар Мадинагъа гьижра этген заманда жугьутлар айта болгъан: «Биз бусурманлагъа сигьру этгенбиз, буланы яшлары болмажакъ, яшлар тувмажакъ булардан», — деп айтгъан. Биринчи тувгъан адам болгъан шонда мугьажирлени арасында, шо да болгъан Зубайрны уланы Абдуллагь. Бугъар Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам да, бары асгьабалар да бек сююнген. Неге тюгюл эсе де, Абдуллагь тувмакъ булан белгили болгъан жугьутланы ялгъаны. Ва дагъы да бек бир айрыча болгъан зат Абдуллагьгъа: Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам муну, гьали бу тувгъан заманда муну элтген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къолуна. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню къолу булан алып, хурманы авзуна салып чайнап, шо яшны танглавуна шо хурманы тийдиртген. Биринчи зат Абдуллагь ибну Зубайр татывун билген, шо болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чайнагъан хурма. Ондан сыйлы зат болуп адамгъа. Ва муну гьакъында бираз кёп зат язылгъан мунда. Бираз билсин учун айтаман, Абдуллагь ибну Зубайрны гьакъында бир гиччинек зат. Бек ибадатгъа берилген адам болгъан. Гечелер юхламай ибадат этеген, ораза тутагъан, бек игитли адам болгъан Абдуллагь ибну Зубайр. Бу айта: «لما وقف الزبير يوم الجمل». Муну атасы Зубайр, Жамал деп айтагъан дав болгъан, асгьабаланы арасына бир разногласие болуп, булар давлагъа чыкъгъан заманда, шо давгъа Жамал деп ат къойгъан. Шо гюн токътагъан заманда Зубайр муну чакъыргъан, «دعاني», мени чакъырды оьзюню янына дей, «فقمت إلى جنبه», мен ону янына барып токътадым дей. «فقال», Зубайр айтгъан: «يا بني», гьей мени балам деген, гьей мени уланым, «إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم». Бугюн адамлар оьлмежек, янгыз яда зулмучу болуп, яда оьзлеге зулму этилинген болуп. «وإني لا أراني إلا سأقتل اليوم مظلوما». Мен буса оьзюмню гёрмеймен деген, бугюн мени оьлтюрюп тюгюл эсе, оьзлеге зулму этилингенлени арасына болуп. Мени бугюн оьлтюрежек деп айтгъан Зубайр. Ва магъа зулму этилинген гьалда, мен тюз болуп, магъа зулму этилинген гьалда мени оьлтюрежек деген. Сонг гьали бу оьзю оьлежегине, нечик айта огъар, оьзю оьлежегине ойлашып айта: «وإن أكبر همي لديني». Мени лап да уллу къайгъым гьали мен оьле турагъан заманда шо мени борчум деген. «أفترى ديننا يبقي من مالنا شيئا؟» Сени эсинге гелеми, гьай, бу яшына Абдуллагьгъа сорай Зубайр, сени эсинге гелеми, бизин борчубуз малыбыздан бир затыбызны да къояжакъ деп? Шонча да уллу борчу болгъан. Бир зат да къалажакъмы экен бизин малыбыздан деп сорагъан бу оьзюню уланы Абдуллагьгъа. Гьали шу ерде бир къысгъача зат, адам оьзю бир давгъа чыгъагъанда болсун, яда сапаргъа чыгъагъанда болсун, башгъа бир ерге чыгъагъанда болсун, суннат бола оьзюню ювукъ адамларына васият этмеге. Гьали «السفر مظنة للموت» деген зат бар. Сапар деп айтагъан зат адам оьлмеге болагъан ер. Нечик айтайым, ёлда хатар-балагь болмакъ бек ювукъ, ёлда хатар-балагь болуп оьлмекге адам. Шо кюйде давда оьлмекге ювукъ адам. Башгъа тюрлю шолай бир оьлмеге опасность бар ерге адам барагъан заманда оьзюню ювукъ адамларына васият этмеге суннат бола. ثم قال, сонг айтгъан: «يا بني بع ما لنا فاقض ديني». Гьей мени яшым деген, бизин бары да малыбызны сатып, мени борчумну тёлерсен деген. Гьали бу оьзюню борчу саялы къарсалайгъан кюйге, муну гьайын этеген кюйге къарагъыз. «وأوصى بالثلث», оьзюню сонг шо борчун берме де берип, артыкъ къалса, оьзюню малыны уьч пайын, бир пайын васият этген яхшылыкъгъа пайламагъа. «وثلثه لبنيه», ва шону уьч пайындан бир пайын муну яшларына. Абдуллагь ибн Зубайрны яшларына бер деген. Къала, сонг айтгъан: «فإن فضل من مالنا بعد قضاء الدين شيء». Эгер сен мени борчумну кютюп битген заманда бизин малыбыздан бир зат къалса, «فثلثه لبنيك», шону уьч пайындан бир пайы сени авлетлеринге деген. Къала Гьишам айта, къала Гьишам айта: «وكان بعض ولد عبد الله», Абдуллагьны, Зубайрны уланы Абдуллагьны авлетлери болгъан, «قد وازى بعض بني الزبير», Зубайрны авлетлери чагъы. Ай, гьали Абдуллагьны оьзюню яшлары да бар, яшларыны возрастындагъы яшлары чагъы инилери де болгъан. Хубайб, гьали Абдуллагьны яшлары Хубайб, Аббад, «وله يومئذ تسعة بنين». О заман Абдуллагьны болгъан тогъуз уланы, «وتسع بنات», ва тогъуз къызы. Къала Абдуллагь, Абдуллагь айта: «فجعل يوصيني بدينه», дагъы да васият эте туруп магъа атам айтды дей, оьзюню борчуну саялы. «ويقول: يا بني إن عجزت عنه», гьей мени яшым, эгер сен мени борчумну тёлемеге осал болсанг, бар малыбыз битип етишмей къалса, «فاستعن عليه بمولاي», сен кёмек тиле шо борчумну бермеге мени кёмекчим булан деген. Къала, о заман Абдуллагь айта: «والله ما دريت ما أراد حتى قلت», Аллагь булан ант этип айта, мен Аллагь булан ант этемен, мен билмедим шо не затны айтма сюйгенин, кёмекчим булан деп айтып, не затны айтма сюйгенин билмейдим дей. Гьали мунда англата, мавлая деген затны араб тилде кёп маъналары бар, мавлая деген. О къулну азат этсе бир адам, къулну азат этген адамгъа да айта мавла деп айтып, азат болгъан къулгъа да айта мавла деп айтып, биревню кёмекчиси бар буса, огъар да айта мавла деп, биревню двоюродный къардашларына да мавла деп айта ошу арабча. Ай, нече тюрлю маънасы бар. Ай, шу мавлая деген сёзню айтып, сен кимге айтадынг деген, ким сени кёмекчинг деп сорагъан. Магъа къыйын болса, кимге сорайым деген затны сорагъан бу атасына. Кимдир сени кёмекчинг деп. Къала, о заман Зубайр айтгъан: «Аллагь. Аллагь мени кёмекчим», — деген. Сагъа бир къыйынлыкъ болгъан заманда Аллагьдан тилерсен, мени борчумну тёлейген кюйде деген. Къала, сонг айта Абдуллагь: «فوالله ما وقعت في كربة من دينه إلا وقلت». Аллагь булан ант этемен деген, мен атамны борчун тёлей туруп, гьеч бир къыйынлыкъгъа тюшмедим. Мен айтып тюгюл эсе: «يا مولى الزبير اقض عنه دينه». Гьей Зубайрны кёмекчиси, сен Зубайрдан борчун кют деп айтып, тёле деп, ай, енгил этип тилеген. «فيقضيه», Аллагьу Таала шону енгил этип тюгюл эсе деген. Къала, сонг Абдуллагь айта: «فقتل الزبير». Зубайр шо давда оьлдю дей. «ولم يدع دينارا ولا درهما». Оьзю оьлген заманда не диргьам, не динар къоймады дей оьзюнден сонг. Алтын акъча да, гюмюш акъча да къоймады дей, «إلا أراضين», топуракълар тюгюл эсе. Янгыз топуракълар къойду дей Зубайр. «منها», шо къойгъан топуракълардан, «الغابة». Гъаба деп айтагъан ер Мадинаны бир тавланы къыйырындагъы топуракъ болгъан. Ал-Гъаба деп айтагъан. «و11 دارا بالمدينة». Мадинада 11 уью болгъан. «ودارين بالبصرة». Басра шагьарда эки уьй болгъан. «ودارا بالكوفة», Куфада да бир уьй болгъан. «ودارا بالمصر», Миср, Египет шагьарда да бир уьй болгъан. Шу топуракъланы къойгъан, дагъы бир затын да къоймагъан, амма тек борчу бек уллу болгъан ону. Гьали бираздан айтажакъ. Къала, гьали айта Абдуллагь: «وإنما كان دينه الذي كان عليه». Гьали борчу нечик борчлагъа тюшген болгъан вообще Зубайр? Шогъар тюшген борч шулай болду дей. «أن رجلا كان يأتيه بالمال», бир адам акъча алып геле эди Зубайрны янына, «فيستودعه إياه», айта болгъан: «Муна мен сагъа акъча беремен, шу акъчаны сен сакъла да», — деп. «Сенде турсун шу акъча», — деп айта болгъан. «فيقول الزبير», Зубайр айта болгъан: «لا, сен менде булай сакъламагъа къоймажакъсан, алмайман олай», — деп айта болгъан. «ولكن هو سلف», амма тек шо магъа борч болуп къалажакъ деген. «إني أخشى عليه الضياع», мен къоркъаман, шо сен менден къойгъан малынг зая болуп къалажакъ, тас болуп, бир зат болуп къалажакъ деп къоркъаман деген. Гьали бу ерде къарагъыз, Зубайрны башгъа адам саялы юреги авуртагъан кюй. Сагъа бир адам шолай сенден къоюп тур да деп гелип, бирев бир затын берип къоюп гетсе, ва шо сенден къоюлгъан зат сен арив ерге салып яшыргъансан, амма тек бир урлавчу бирев гирип, шону табып, шо ерден урлап къойса, сен жаваплы тюгюлсен шогъар. Сенден алма ихтияры ёкъ о адамны. Амма тек сен бирев адамгъа борчгъа берсенг, о адам тас этсе, не этсе, сен ону аласан. Бу гьали Зубайр не затгъа къаршы болгъан? Шу адам къойгъан мал тас болуп къалса, о адам да алмажакъ мундан, сен бермеге тарыкъ тюгюлсен деп. Бу да бермейли къоюп болмажакъ. О саялы борчгъа ала болгъан бирев къойгъан затны. وما ولي إمارة قط. Бир ерде пача да болмагъан, дей Зубайр. ولا جباية ولا خراجا. Гьеч бир ерден булай адамлардан жыйылагъан налогну да, топуракъдан алынгъан налогну да жыйып юрюмеди деген. ولا شيئا, ва гьеч бир зат башына тутмады. Гьали мунча уьйлер, топуракълар къайдан гелди бугъар деп сораса, إلا أن يكون في غزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Амма тек бу къазаватда бола эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче гьар заман. أو مع أبي بكر, яда Абу Бакр булан бирче, وعمر وعثمان رضي الله عنهم, яда Умар асгьаб булан, яда Усман асгьаб булан. Шулар булан бирче къазаватлагъа чыгъып, къазаватгъа чыкъгъан заманда трофей бола, къазаватда участвовать этгенлеге пайланагъан, шолар булан къазанып алгъан дей шо топуракъланы. Гьали бирдагъы бир зат, биз гьадис дарсларда олтурагъанда гьар заман бизин муаллимлер уьйрете эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам атын эшитген заманда гьар ким саллаллагьу алайгьи вассалам деп айтмакъ, къырыйында олтургъан адам эшитеген кюйде. Саллаллагьу алайгьи вассалам. Шону биз гьали гьадис дарсларда олтурагъанда кёп эсгериле Пайхаммарны аты, биз уьйренип къалмагъа тарыкъбыз саллаллагьу алайгьи вассалам. قال عبد الله, Абдуллагь айта: فحسبت ما كان عليه من الدين, мен санадым дей, Зубайрда атасына болгъанча борчну, فوجدته, ва тапдым мен о борчну дей, 2200 000. 2 200 000 гюмюш акъча дей. 2 200 000 гюмюш акъча. Шонча уллу борчу болгъан о заманда. О тем более бизин манатлар тюгюл, гюмюш акъчалар. فلقي حكيم بن حزام عبد الله بن الزبير فقال, Гьаким ибн Гьизам, Абдуллагь ибн Зубайр болгъан, тюгюл. Гьаким ибн Гьизам ёлукъгъан Абдуллагь булан ва айтгъан: «يا ابن أخي, гьей мени къардашым», – деген. «Гьей мени племяннигим», – деген болуп къала. «كم على أخي من الدين؟ Мени агъамны нече борчу бар?» – деген. Гьали бу Абдуллагь айта: «فكتمته, мен ондан яшырдым», – дей. На самом деле нече бар экенин айтмадым огъар. «وقلت, айтдым», – дей, «مائة ألف, 100 000 бар деп айтдым», – дей. «100 000 бар деп айтдым», – дей. فقال حكيم, о заман Гьаким айтгъан: «والله ما أرى أموالكم تسع هذه». «Аллагь учун, – деген, – мени эсиме гелмей сизин малыгъыз таман этежек шо борчну тёлемеге», – деп. Бу айтмагъан онда 2 200 000 манат бар, бу 100 000 манат бар деген янгыз борчу. «Шону да кютмежек сизин акъчагъыз», – деп айтгъан. Сонг о заман Абдуллагь айтгъан: «أرأيتك إن كانت 2200 000, сен нечик ойлашасан, эгер атам борчу болгъан буса 2 200 000?» – деген. قال, Гьаким айтгъан, Гьаким ибн Гьизам: «ما أراكم تطيقون هذا. Мени эсиме гелмей сиз болажакъсыз ону кютюп», – деген. «فإن عجزتم عن شيء منه فاستعينوا بي. Эгер сиз берип болмай къалсагъыз шо борчну, гелип магъа айтарсыз, мен сизге кёмек этежекмен», – деген. قال, о заман Абдуллагь айта: «وكان الزبير قد اشترى غابة ب187 000». Зубайр о гъаба деп айтагъан топуракъны алгъан дей, «ب187 000, 170 000-ге. 170 000-ге, 170 000 атгъа алгъан дей, гюмюш акъчагъа. فباعها عبد الله, Абдуллагь буса ону сатгъан дей, ب1600 000. 1 160 000 атгъа сатгъан гюмюш акъчагъа. ثم قام, сонг тургъан, فقال, айтгъан. Гьали муну сатгъандан сонг айтгъан: «من كان له على الزبير شيء, кимге Зубайр бир зат борчлуду буса, فليوافنا بالغابة, бизин булан ёлукъсун гъабаны янына», – деген. فأتاه عبد الله بن جعفر. Жаъфарны уланы, Жаъфар белгили асгьаб болгъан, ону уланы Абдуллагь барып айтгъан, баргъан муну янына. وكان له على الزبير 400 000, ва бу адамгъа, Абдуллагь ибн Жаъфаргъа, Зубайр борчлу болгъан 400 000 гюмюш акъча. فقال لعبد الله, бу гьали Абдуллагь ибн Жаъфар айта бу Абдуллагьгъа: «إن شئتم تركتها لكم. Сиз сюйсегиз, шо борчну мен гечип къояман сизге», – деген. «Сизге къыйын буса, мен шону гечип къояман», – деген. О заман قال عبد الله, Абдуллагь айтгъан: «لا, гечме», – деген. قال, сонг айтгъан: «فإن شئتم جعلتموها فيما تؤخرون إن أخرتم. Сюйсегиз, сиз артгъа салагъан борчларыгъыз бар буса, сонг тёлербиз деп айтып, шоланы арасына салып къоюгъуз мени борчумну, сонг тёлерсиз», – деген. فقال, Абдуллагь айтгъан: «لا, этмейбиз», – деген. قال, о заман айтгъан Абдуллагь ибн Жаъфар: «فاقطعوا لي قطعة. Олай буса, шу топуракъдан бир гесекни беригиз магъа», – деген. قال Абдуллагь айтгъан: لك من هاهنا إلى هاهنا. Сагъа мундан мунда ерли деп айтып, ерин гёрсетген. فباع عبد الله منها, Абдуллагь шону сатып алгъан борчу саялы шо ерден дей. فقضى عنه دينه, сонг борчун тёлеген шо ер булан, шо топуракъ булан савлай борчун тёлеген. Муна айта, башгъа уьйлерин де сатып, башгъа уьйлерин де сатып битип, бу топуракъны сатып тёлеген дей. فأوفاها, полный япгъан борчларын. وبقي منها أربعة أسهم ونصف. Сонг шо топуракъдан къалгъан дёрт ярым пай ери къалгъан болгъан. Гьали бу ерни пайлагъан 16-гъа, 16-гъа пайлап бу ерни, гьарисин отдельный, гьарисин 100 000 гюмюш акъчагъа сатгъан. Гьали барын да сатып битген заманда борчун тёлеп, къалгъан дёрт пайы да, ярты да. فقدم على معاوية, сонг бу гелген Муавияны янына. Муавия асгьаб радияллагьу ангьу. وعنده عمرو بن عثمان. Муавияны янында болгъан Амр, Усманны уланы. والمنذر بن الزبير. Зубайрны уланы Мунзир де болгъан. وابن زمعة. Замъаны уланы да болгъан. فقال له معاوية. Муавия сорагъан бу Абдуллагьгъа: كم قومت الغابة؟ Сени шо гъаба деп айтагъан топурагъынгны нечакъы багьалады деп. قال, о заман айтгъан Абдуллагь: كل سهم ب100 000. Гьар гесегин 100 000 гюмюш затгъа багьаланды деген. قال Муавия сорагъан: كم بقي منها؟ Нечакъы къалды деген. قال أربعة أسهم ونصف. Дёрт ярым къалды деген. فقال المنذر بن الزبير. О заман Мунзир ибн Зубайр айта: قد أخذت منها سهما ب100 000. Бир пайын мен сатып алдым деген. 100 000 гюмюш акъчагъа. قال عمرو بن عثمان. Сонг биревсю айтгъан, Амр ибн Усман: قد أخذت منها سهما ب100 000. Мен де сатып алдым сенден бир пайын 100 000 гюмюш акъчагъа деп. قال ابن زمعة айта: قد أخذت سهما ب100 000. Мен де бир пайын алдым дей, бир дагъы уьчюнчюсю. فقال Муавия айта: كم بقي منها؟ Нечакъы къалды деп сорай Муавия дагъы да. قال айта: سهم ونصف سهم. Бир де, дагъы да ярты да къалды деген. فقال, о заман Муавия айтгъан: قد أخذته ب150 000. Мен шону сатып алдым 150 алтын, 150 гюмюш акъчагъа деген. قال, о заман айта: وباع عبد الله بن جعفر نصيبه من معاوية ب600 000. О заман бираз алда борчун гелип алгъан, 400 000-ни борчун алгъан Абдуллагь ибн Жаъфар да оьзюню топурагъын сатгъан Муавия асгьабагъа 600 000 гюмюш акъчагъа. فلما فرغ ابن الزبير, Ибн Зубайр битген заманда, من قضاء دينه, борчун барын тёлеп битген заманда, قال بنو الزبير, Зубайрны башгъа уланлары айтгъан, тухуму айтгъан: اقسم بيننا ميراثنا, бизин арабызда пайла бизин варис пайларыбыз деген. قال, о заман айта Абдуллагь ибн Зубайр: والله لا أقسم بينكم حتى أنادي بالموسم 4 سنين. Аллагь булан ант этемен деген, мен сизин арагъыздан пайламажакъман Зубайрны акъчасын, мен 4 йыл гьажгъа гелген адамланы арасында айтмай туруп, билдирмей туруп, кимни борчу бар Зубайргъа, шо мени яныма гелсин, биз шогъар беребиз деп. ألا من كان له على الزبير دين فليأتنا فلنقضه деп. Шу сёзлени айтмай туруп сизге бермеймен. Бары адамны арасында 4 йыл гьажгъа гелген адамланы арасында сорап, билип, бирев де ёкъ буса, шо заман бережекмен деген. قال, о заман айта: فجعل كل سنة ينادي في الموسم. Гьар йыл гьажгъа гелген адамланы арасында къычыра дей. فلما مضى 4 سنين, 4 йыл гетген заманда, قسم بينهم ودفع الثلث. Бу пайлагъан бары да варислерини арасына варис пайларын берген ва уьч пайындан бир пайын, шо атасы айтгъан, оьзюню авлетлерине де берген. وكان للزبير أربع نسوة. Зубайрны дёрт къатыны болгъан оьлеген вакътисинде. فأصاب كل امرأة 1200 000. Шо дёрт къатынны гьарисине варис пай тийген, гьарисине варис пай тийген 1 200 000, 1 200 000 гюмюш акъча. Гьали бары да борчуну тёлеген заманда, бары борчуну тёлеген заманда, къалгъан бары варислерине де варис пайын берген заманда, къатынларына отдельно гьарисине тийген 1 200 000. Къатынларына бериле сегиз пайдан бир пайы. Гьали адамны нече къатыны болса да, къатынларына бериле сегиз пайдан бир пайы, оьлген адам оьлген заманда къалгъан пайы бар. Шо пайны пайлай сегизге, шо сегизден бир пайы яшлары бар буса, авлетлери бар буса, сегизден бир пайын пайлай къатынларыны арасына. فجميع ماله, сонг общий малы, шо топуракъланы сатып, гьали алимлер айта, топуракъланы сатып ва гьали бу полный бар борчларын берип битгенчеге Абдуллагь бир-бирлерин бир зат сатып алып, ону сатып акъча да этген дагъы да. Шо полный болгъан заты خمسون ألف ألف ومائة ألف. 50 миллион 200 минг манат акъчасы болгъан шо топуракъланы сатып дей. О да болгъан гюмюш акъчалар. رواه البخاري, бу гьадисни гелтире имам Бухари. Шу ерде шу гьадис бите. Бу гьадисде кёп атлар айтылына, кёп санавлар айтылына. Бизге имам ан-Навави рагьимагьуллагь шуну не зат гелтирме сюеди? Эки зат бар. Бириси, Зубайр ибн Аввам нечик бек къарсалай болгъан оьзюню борчлары саялы. Оьзюню борчлары саялы къарсалап, яшына васият этген, биринчиси бу. Экинчиси, оьзюне васият этген Абдуллагь атасыны васиятын нечик гючлю кюйде тутгъан ва атасы саялы къарсалап нечик гючлю кюйде ону тёлеме де тёлеген. Шу затланы гьакъындан, адам аманатын тутмакъ, гертичи болмакъ, гертиликни янын тутмакъны гьакъындан шуну бизге гелтире имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи. Биз бу гьадисден кёп дарслар алып болабыз. Шолардан бириси, асгьабалар нечик бир-бирине чомарт да болгъан. Сюйсенг гечип къояйым дей, бириси айта, онча затны. Биревсю айта, сен тёлеп болмажакъсыз ону дей. Эгер къыйын гьалгъа тюшсегиз, магъа гелерсиз, мен кёмек этежекмен сизге дей. Ва нечик булар бир-бирине, гьали Абдуллагь ибну Жаъфар гелме де гелип 400 минг гюмюш акъчагъа зат алма да алып, ондан Муавия сатып ала 600 минг гюмюш акъчагъа. Ай, буланы савдюгеринде нечик берекет болгъан, бир-бирине нечик булар, нечик чомарт болгъанлар, бу бир-бирине къызгъанмай болгъанлар. Гьали дагъы да бек тамаша зат, Зубайр ибн Аввам бу Гъаба деп айтагъан топуракъны алгъан болгъан 170 минг, 170 минг гюмюш акъчагъа. А ону, мисал, яшы сатгъан 1 миллион 160 мингге. Пайлап сатгъан, савдюгерин юрютюп болагъан берекетли адамлар болгъан шо заманда. Бир дагъы бир зат, гьали шу ерде аманатны гьакъындан битди. Биз тангала гелеген дарс чыгъажакъбыз башгъа бёлюкге. Аманат бизин бусурманланы айрыча болагъан хасиятыбыз бизин. Бизин нече адам алдатып къойса да, бизин нече адам, гьали бизин заманда айтылгъандай, кинуть этип къойса да, не этсе де, биз бусурман булан аралыкъ юрютсек де, гавур булан аралыкъ юрютсек де, бизин юрегибиздеги шу аманат деп айтагъан зат болмагъа герек бар ерде. Бизин Аллагь Тааланы да алдатмагъа тарыкъ тюгюлбюз биз. Неге тюгюл эсе де, биз бир зат англамагъа тарыкъбыз. Биз бу дюньяда юрютеген яшавубузну, биз айтагъан гертиликни, биз адамлагъа гёрсетеген яхшылыгъыбызны биз ону адамлар учун этмейбиз. Аллагь учун этебиз. Биз герти айтсакъ, гертиликге тийишли тюгюл адам буса да, ону Аллагьны янында пайдасын биз табажакъбыз. Биз ялгъан айтсакъ, ялгъан айтма тийишли адам буса да, о ялгъанны гюнагьын да, заралын да биз табажакъбыз Аллагьны янында. О саялы биз англап, бизин гьар сёзюбюз саялы, гьар ишибиз саялы бизге Аллагь береген жазасын, инсанлар тюгюл. О саялы биз Аллагь бизге не затны бергенин сюебиз, шогъар гёре яшамагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала пайдаланма насип этсин биринчилей магъа, сонг баригизге де. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.